أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سر مأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني رحمه مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن حجي إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على كل ما نوى بسلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير والوالدين وجميع المسلمين بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala nikmat Allah yang senantiasa tidak ada putusnya datang kepada kita zahir dan batin. Tidak bisa kita menghitung-hitungnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menolong kita bersyukur kepadanya dan mudah-mudahan Allah taala membersihkan diri kita daripada segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan sehingga kita diberi Allah Subhanahu wa taala taufik hidayah dan selamat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Insyaallah pada ini hari kita menyambung akan pengajian masalah kewajiban antara orang beriman atau orang Islam sesamanya. Walaupun kada sakampung, setiap orang Islam, orang beriman dimanapun berada menjadi satu, maka ada mempunyai kewajiban-kewajiban. Yang pertama diketahui, yang kedua diamalkan, semuanya dengan taufik hidayah dari Allah juga. Nomor satu, ta'zimu hurumatil muslimin, yaitu menghormati akan orang-orang Islam. Artinya kada boleh kita menghina akan, karena wajib menghormati, haram menghina akan. Nomor dua, maras kasihan kepada orang Islam. Kada boleh kita memarahi, menyariki. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan. Riwayat Bukhari Muslim. Artinya bermula orang beriman bagi yang
lain daripadanya sesama beriman. Tidak ada perlainan contoh seperti satu bangunan jua mengokohkan sebahagian akan sebahagian. Jadi kalau orang melihat bangunan mesti barait satu dengan yang lain, saling tulung betulung, kokoh mengokohi, supaya jangan sampai ada yang gugur, jangan sampai runtuh. Inilah usaha-usaha kita supaya jangan sampai sesama orang beriman, sesama orang Islam runtuh gara-gara kita. Jadi kewajiban di dalam hadis ini adalah menulungi, seperti kasau lawan apa ngarannya tihang. Itu coba tukang takuni mesti basatunya. Limbah itu pulang bujuran, basatu jua pulang. Nah, tihang ada pulang namanya tuakan. Kemudian pulang tihang nang di bawah supaya basatu ada tungkat. Tungkat pulang nang menyatuakan sebuting lawan sebuting itu ngarannya adalah galagar. Kemudian lalu diandaki papan supaya basatu papan ada pakunya. Lantai ada pakunya. Atap lalu basatu, coba lihat atap misalnya aja atap sirap. Nah, dipasang sebuting rapat diandak di atasnya pulang di antara sambungan tadi supaya jangan miris. Diperhatikanlah bangunan-bangunan itu jumlahnya, hadis Nabi sedikit aja. Sama lawan satu bangunan pintangan memperkuat satu dengan yang lain. Jadi kada boleh kita ini merusak perkuatan kita, persatuan kita. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim juga. Sabda Nabi, matalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim matalul jasadi idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Contoh orang yang beriman pada bakasih sayangan dan bersatu padu mereka itu sama lawan satu jasad. Jadi kalau orang beriman itu hitungannya misalnya di rumah 10, itu hukumnya hanya satu aja. Atau di kampung orangnya 1000, itu hukumnya satu. Sebab sakampungan orang beriman aja. Lamun ada di kampung 10 nang kada beriman, 90 nang beriman, nang 90 itu jadi basatu, jadi seperti satu jasad. Pintangan mananya seperti satu jasadnya? Pintangan apabila sakit satu anggota niscaya membawa kepada yang lainnya ikut merasakan kurang guring dan ikut merasakan panas jua awak. Memang kalau kita misalnya serangan flu, lalu awak kita itu panas dingin, kemudian lalu jadi garing seikungan awak, matan salisma aja sebutin, jadinya seluruh badan kada nyaman. Nang kaya itu juga kalau di kampung itu orang beriman barataan,
saikung ada nang garing, nang lainnya ikut serta mendoakan, ikut serta membantu perongkosan obatnya, ikut serta berataan sembahyang hajat, baca yasin, salatan kamilah, mendoakan semoga nang garing itu selamat. Jadi kada boleh kita itu diam aja, kada boleh. Harus ada usaha mendoakan sesama beriman, sesama Islam. Mendengar kabar misalnya ada orang Islam di sana jauh dari kita di sini, di Palestina umpamanya diganggu oleh orang kafir, kita di sini umpat jua kada karuan guring, kada karuan makan, bawirit mendoakan mudah-mudahan Allah mengangkat akan ujian lawan orang beriman nang di sana. Mendengar pulang ada misalnya orang beriman, orang Islam ditangkap orang, kemudian dihukumakan orang, padahal inya itu bujur, cuma difitnah, dizalim aja. Lalu umpat jua kita bersedih hati, lalu kita berdoa kepada Allah, karena memang tidak ada kita hanya kepada Allah, kada boleh buka kepada manusia. Apabila dapat bala musibah, kita ingatkan Allah bersifat qiyamu binafsih, amalannya kita mengharap kepada Allah. Apabila kita mendapat sesuatu bala musibah, ingatkan kewajiban kita mengenal Allah Ta'ala, bersifat akan hayyun dan hayat, amalan kewajibannya bertawakal kepada Allah. Jadi kita berserah kepada Allah apabila mendengar sesuatu atau melihat sesuatu, merasa sesuatu, langsung kita kepada Allah dan memohon, mengharap kepada Allah. Jangan kita mendatangi lawan manusia. Walaupun manusia itu misalnya ditugaskan gasan nang itu, kita buka ke Tuhan, jangan buka lawan manusia. Memang kayak itu cara-caranya. Memohon kepada Allah supaya saudara seagama, saudara seiman diangkat Allah dari musibah itu tadi. Jadi kada kawa kita bertutup telinga, kada kawa bertutup mata. Apabila mendengar, melihat, lalu ada tugas kewajiban menolong dan membantu masing-masing. Ada yang menolong lawan awak, ada yang menolong dengan doa, ada yang menolong dengan harta. Jadi pertama menghormat sesama Islam, haram menghinakan. Dua, kasih sayang, kada boleh menyariki. Tiga, memperkuat persatuan. Empat, apabila ada nang sakit nang lain umpat jua balasungkawa. Minimal mendoakan, membaca yasin, salat kamilah, doanya mengharap kepada Allah, bertawassul dengan yasin, fatihah dan salawat Nabi, semoga Allah menyembuhkan beliau dari penyakit dan selamat. Apabila di hati kita kada memikirkan, kada kasih sayang sesama beriman, sesama Islam, timbul kada menggaduhi, nang garing kada didoakan, nang berduit kada menulungi ongkos cagar berobat, nang ada bisi pengetahuan pintangan obat-obatan kada mau datang memeriksa nang garing tadi.
nang berjualan obat kada mau memberi obat nang diperlukan nang ditentukan oleh dokter, padahal semuanya sama-sama beriman, sama-sama Islam. Apa hadis Nabi? Perhatikan. Man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Riwayat Bukhari Muslim. Siapa aja orang beriman nang kada sayang, kada kasih lawan sesama beriman, itulah orang nang sudah kada disayangi Tuhan lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq dari Rasulullah SAW, dari Allah Subhanahu wa ta'ala firman-Nya, in kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi. Hai hamba-hambaku nang beriman, jika kamu benar-benar berkehendak akan kasih sayangku, maka hendaklah ikam menyayangi sesama beriman, sesama Islam. Itu pang tadi perinciannya. Kalau orang Islam, orang beriman itu kasusahan duit nang sugih mau uluri duit. Lamun inya garing, ada nang mendoakan, ada nang memberi duit gasan berobat, ada nang membawa bemotor ke rumah sakit. Dokternya lakas datang memeriksa, kemudian lalu diberi resep, kemudian nang berjual obat ujung kada tapi banyak, asal ada sedikit ujungan. Jangan terlalu larang benar menjuali obat, pantang-pantang orang memerluakan, apalagi pantang-pantang obat kada ada di toko nang lain, saka handak inya maandak harga. Kalau ada nang atap mirisan, dipikirkan macam apa supaya kawainya menukar atap, jangan miris rumahnya. Lamun ada nang tak utang, macam apa supaya tak bayar utangnya. Nang mautangi mengorteng utangnya, nang sugih-sugih nang lain memberi zakat untuk inya menyelesaikan utangnya. Itu contoh. Jangan sampai baka panjangan sakit hati memikirkan utang kada tabayar. Nang dipitnah orang, macam apa caranya supaya nang dipitnah jangan menangis, nang memitnah supaya muntungnya mandak memitnah. Tukupiakan muntungnya, jangan lagi menyambat-nyambati, jangan lagi menyampaikan berita-berita nang bakal menjadi orang sakit hati. Itu sebahagian daripada perincian kasih sayang. Apabila kamu, kata Allah, menginginkan kasih sayangku, maka kasihilah hamba-hambaku nang beriman nang Islam. Kemudian kalau orang beriman, orang Islam itu zalim, maka kita wajib juga membantu. Macam apa membantu orang zalim? Nah,
Rasulullah SAW bersabda, unsur akhaka zaliman aw madluman. Faqala rajulun ya Rasulullah, ansurhu idza kana madluman. Ara'aita in kana zaliman kaifa ansurhu? Qala tahjuzuhu aw tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dzalika nasruhu. Rawahul Bukhari. Ujar Nabi SAW, bantu olehmu saudara seagama, baik inaman zalim atau kena zalim. Maka seorang laki-laki dari sahabat berkata, ya Rasulullah, ulun menulung apabila orang beriman kena zalim, rasa nyaman aja. Tapi caranya menulung orang beriman nang salah macam apa? Orang salah macam apa cara menolong, sedangkan pian menyuruh tolongi juga. Nabi menyatakan caranya menolong orang nang salah yaitu ikam tegah inya itu dari perbuatan salahnya. Nah, mencegah perbuatan salah saudara harus kita merasa orang ini dang sana. Apabila dirasa orang ini orang halal, kita mencegahnya dengan kekerasan. Karena timbul amarah atau emosi. Jadi ingatakan, oh nang salah ini dang sanak aku. Apabila sudah merasa badang sanak, cara menagurnya mesti dengan lamah lembut. Ini kebanyakan kita ini menagurnya itu lantaran kada ingat badang sanak, merasa orang halat, lalu dengan menceleng mata, kasar pander, hati marah, sampai ada macam-macam ancaman-ancaman. Kadang-kadang main tangan, main batis. Itu sudah tersalah. Walaupun caranya nahi mungkar, tapi jalannya salah. Itu kada kayak itu orang berbuat lawan dang sanak. Coli hilang sudah di hatinya merasa badang sanak. Hanya dianggapnya orang itu adalah makanannya, seperti kambing lawan singa. Dianggapnya kambing kadadang sanakinya, lalu dimakannya. Artinya orang nang salah-salah jadi makanan bagi orang nang lain. Padahal jangan nidang sanak kita juga salah inya, lalu cara menangati inya jangan berbuat kesalahan lagi, ada dengan lamah lembut dan dasarnya kasih sayang. Lawan anak aja tah, lamun kita kada merasa ini anak, kita itu langsung menempeleng lawan anak itu, cara menagurnya tempeleng. Tapi lamun kita merasa ini anakku, kada kawa dengan tempeleng, diangkat anaknya itu ditium, sini umpat lawan abah, nah ila kasihna bahambin lawan abah, nah mentoh jadi ampih karena anaknya itu bebol-bolan lawan kawannya di belakang rumah. Lamun kita merasa ini anakku, tapi lamun sudah merasa nang ini bangsat, datang ke anak situ langsung tang cap 5. Nah, ringkas kata, apabila sudah hilang sifat Rahman dan Rahim di hati kita, lawan siapa aja pun, lawan apa aja pun, tidak ada lagi selain dari kekerasan. Lawan murid bakal kekerasan, lawan anak buah bakal kekerasan, apalagi lawan orang nang dianggap halal,
maginnya bakal karasan. Memang lagunya lagu karas. Ujar arwah bapa lagu Tingkalungan Sangkut. Coba lihat Tingkalungan menyapak di Tingkalungan kan karena lawan batang pohon itu kan melentang karena pohonnya kasihan. Bilang hendak lempak. Lagunya lagu Tingkalungan Sangkut. Termasuk aja di sini bini orang beriman jua, orang Islam jua anak Islam beriman jua mintuha minantu. Pokoknya ini nang kita baca hari ini secara keseluruhan. Nang semalam periujian. Pertama kewajiban lawan bini, dua kewajiban lawan laki, tiga kewajiban lawan ibu bapak, termasuk keluarga karena itu masalahnya rohim. Nah kemudian 4 kewajiban lawan anak, kemudian 5 kewajiban lawan tetangga, pahabisan kewajiban lawan sesama Islam sesama beriman. Insya Allah amun Tuhan nyambung meneruskan taufik hidayahnya, kena akan ditutup dengan pembicaraan pintu husnul khotimah. Karena penting husnul khotimah. Kalau orang husnul khotimah artinya mati ada imannya, walaupun sedikit imannya pasti akan masuk surga walaupun lewat neraka dulu. Tapi apabila kada husnul khotimah, imannya kada ada sama sekali, maka kekal dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Nah supaya kita mati beriman husnul khotimah, ada petunjuk-petunjuknya. Wajib kita melajarkan dan wajib kita belajar. Kemudian kita melaksanakan. Karena ilmunya wajib, mengamalkannya wajib juga. Apabila kada tahu macam apa bagawi, andai kata pian bersifat kasih sayang lawan makhluk Allah, tapi kada berdasarkan ilmu nang kaya apa sifat kasih sayang pian itu kosong, tidak ada artinya. Dalilnya fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap amal nang baik apabila tidak didahului ilmunya, maka semuanyaan amal baik itu ditolak, tidak diterima. Contohnya sembahyang, kita kada tahu waktunya masukkah sudah belum. Untung-untungan angkat takbir sejak sembahyang asar. Sekali tuntung ada kawal membawa jam, ujar kita jam berapa? Jam 4. Oh, berarti sudah asar lah. Setengah jam sudah masuk waktu. Alhamdulillah, aku sembahyang di dalam waktunya. Maka sembahyang asarnya kada sah karena untung-untungan, walaupun tepat waktunya. Karena kada tahu maka kada sah. Nah samunyaan apa gawian, kasih sayang kah, sabar kah, syukur kah, walau tepat bujur-bujur sabar bujur, tapi kada berdasarkan ilmu, kada mengaji dulu, kada belajar dulu, samunyaan nol, jangan diharap balasannya. Oleh sebab itu wajib mengaji. Nah panang wajib lawan kuitan, nah panang wajib lawan anak, nah panang wajib lawan bini, nah panang wajib lawan laki, nah panang wajib lawan ula warga, nah panang wajib lawan tetangga, nah panang wajib lawan sesama Islam. Mengelaksanakannya atas dasar
pengetahuan yang dilajarkan tadi pas sedangannya, pas ngarannya ba'ama disertai ilmu. Kita ulangi, pertama menghormat sesama beriman, sesama Islam, kada boleh mahina. Dua, mengasih sayangi, kada boleh menyariki. Tiga, menolong. Empat, ikut serta merasa sedih apabila inya ditimpa bala musibah. Lima, apabila inya menzolim orang, maka kita cari jalan supaya inya ampih dengan perhatian didasari kasih sayang lawan dangsana. Istilahnya dangsana kita tabarusuk, lalu patah batis. Itu istilahnya. Misal orang nang menzolim sama lawan orang tabarusuk, patah batis. Jangan kita mamayi, jangan kita pukuli, hendaklah kita sayangi. Minto. Di mana caranya menyayangi? Nah, kita angkat daripada tabarusuknya. Nah, kita gamati cara mengangkatnya, jangan dadas-dadas. Kasihan namun mengangkat bahimat badadas, orang batis patah kasakitan. Jangan dibiarkan inya tabarusuk, jangan dibiarkan batisnya patah. Lagi lekas jarak rasai, nah kada mau ka itu talah. Siapa aja nang zalim itu. Arti zalim itu tadi menyakiti ka orang. Kita cari jalan supaya inya tajwa menyakiti orang dengan hati karena maras lawan dangsana. Nah itu tak. Jadi harus dengan cara ramah tamah. Kadada dengan kekerasan. Rasulullah SAW di dalam sabdanya lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim. Ujar Nabi, haqqul muslim 'alal muslim khamsun. Raddus salam wa iyadatul marid wa ittiba'ul janaiz wa ijabatud da'wah wa tashmitul 'atis. Bermula kewajiban orang Islam dengan saudara seagamanya 5 perkara. Pertama, menjawab salamnya, sama ada salam nang dimuntung atau salam nang disurat. Kalau surat bertulis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita waktu membuka surat itu menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namun kalau dijawab nang bertulis itu berdosa kita. Sebab itu meninggalkan kewajiban sesama orang Islam. Mun inya pang Assalamualaikum nya, nah jangan berdiam Waalaikumsalam. Tapi wajibnya ini ada 2, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Apabila kita sendirian, ada orang memberi salam, fardu ain menjawab waalaikumsalam. Tapi apabila kita duduk bakawal-kawal, sekurangnya saikung, ada yang memberi salam, maka fardu kifayah. Asal ada saikung nang menjawab, nang lainnya kada berdosa. Contohnya tuan khotib hari Jumat, begitu naik mengambil tungkat sidin berdiri sambil selungkoi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semasjidan si Ikung gini menjawab cukup aja sudah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kada berdosa lagi nang lain. Karena hukumnya fardu kifayah. Kurangnya pang banyak. Jadi tuan hatib harus tahu. Apabila kadada menjawabnya sekali di tanah nang menjawab si Ikung, jangan buruk sangka khotibah pian. Bilang hapus jauh dan nak sembahyang di masjid sini lagi. Kenapa orangnya bahlul? Padahal Saikung gin cukup aja nang menjawab. Udah. Sudah berapa mutiara-mutiara daripada sabda Nabi SAW yang kita dengari. Lebih daripada intan berlian yang didengar ini. Intan berlian hanya dilihat cahayanya. Kalau nang ini sampai ke mati di bawah. Kalau berlian tak tinggal di waris surang. Ada lagi nang berlian mati berdahulu. Siti berlian. Jadi kalau nya memberi salam, jawab waalaikumsalam. Lamun inya ditulisan, dibaca lawan untung waalaikumsalam. Nomor 2, wa'iyadatul marid, menjanguki nang garing. Kalau ada nang garing dielangi. Caranya meelangi orang garing di waktu inya memang menerima tamu. Kalau di rumah sakit itu ada batulis jam tamu. Misalnya jam 10 sampai jam 11 batulis. Lain dari jam tamu jangan kita datang. Itu ngarannya kada meelangi, itu ngarannya menyakiti. Jadi kalau jam tamu 10 sampai 11 kita baelang ke sana. Caranya meelangi orang garing, limbah datang nang kaya apa ikam, ujar garing kaya ini pang. Insya Allah ikam sembuh aja. Insya Allah ikam sembuh aja. Ampun maaflah kita. Aku kada kau balawa-lawas nah. Insya Allah sembuh aja ikam. Assalamualaikum. Sudah. Itu cara meelangi orang garing itu satu mat bana. Limbah sudah bertakun kayak mapa ikam. Kayak ininya. Insya Allah ikam baik aja. Aku kada kau balawa-lawas nah. Itu caranya. Lamun kita pang meelangi orang garing, waktunya di luar waktu terima tamu. Meelangi sampat bemasak nang di dapur. Nah, disitulah dosa kita. Mencari pahala menjadi dosa. Karena kadada ilmu. Oleh sebab itu setiap orang bagawi kadada ilmunya, maka ditolak kada diterima. Wa imma kurang wa imma labihan. Itu adab meelangi orang garing. Jangan nangka itu meelangi ke orang garing pas di luar waktu tamu. Sekali datang, kada ada harapan lagi kami hidup. Sudah negara kasih. Penyakit ikam negara kasih bukan komplek kasih lagi. Kada ada harapan lagi ikam, kada beberapa menit lagi ikam mati. Umma. Kasihan nang garing. Apalagi nang mbak ucap itu dokter. Uja dokter, kada ada harapan lagi sudah. Kada ada harapan lagi sudah. Ya Allah dok, jangan kayak itu dok. Mun nang kayak itu dok kayak pian kada dokter tu ngarannya kodok. Maka di dalam sumpah dokter kada boleh menyakiti sepasien dengan laku dan kata. Sumpah dokter berataan kata-katanya kada boleh menyakiti lawan wang garing yang diharagunya. Apalagi cara-caranya. Mbah datang dokter misalnya pucat.
lalu naja kuling-kuling kepala. Bah udah garing, cocok neneh, kodok neneh. Sudah duit bunda diambil. Sudah memberi resep saling larangan bayar obatnya. Hero menakutani unda pulang. Jadi balik nang garing nih bangun meludahi. Maaflah dok lah. Ini kalau ada yang dokter nih mendengar. Nomor 3, wattiba'ul janaiz, malawat nang mati. Malawat orang mati. Malawat ini dua macam. Ada nang kada kawa karena inya pun hendak mati juga. Artinya inya garing juga. Nah, di mapa cara malawatnya? Lamun ada duit, unjuk amplop. Aku berkirim amplop nang kematian tadi. Minta aja. Melawat juga ngarannya. Ada nang keduanya, mana awak, mana duit, meninggali lawan nang kematian. Minta. Nang dibarin itu nang kematian. Bukan membari nang sudah mati. Nang mati itunya kan nerima lagi. Jadi nang hidup ini menerima bari bukai amploknya kasan ba arwah. Nang diarwahkan itu hak sinang menerima, bukan hak anak yatim, bukan. Nah itu, ini sudah di mana-mana memang alhamdulillah dah. Kalau orang kematian itu lalu nang malawat ini mau unjuki amplop. Nang dudukan situ ada nang membaca Quran, ya kah? Ada nang membaca qul huwallahi Quran juga lah. Ada nang berbagi, napa nang dibagi situ kopi. Jadi meraup kopi tadi membaca qul huwallahi 15 kali dilapas kopinya. Ada nang 100, ada nang lebih. Itu babinian lagi minta menyedakahi lawan qul huwallahi lawan mayat nang ada nih. Ada nang membaca Quran di rumah aja sahatam gasan arwah. Ada nang sumbahyang beberapa rakaat gasan almarhum. Ada pulang nang maupahakan lawan kawal mengajiakan di kubur sampai saminggu. Kada tahu kula warga nang kematian. Ada nang menukarakan mesannya, ada nang menukarakan atang-atangnya, minta. Ada nang membarasihi kuburannya, ada nang memberi duit lawan nang tukang barasihi kuburannya. Sebab ini sesama Islam, sesama beriman. Tulung batulung. Ada nang batahlil seminggu 2 kali, hari Ahad lawan hari Kamis. Summa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa maghfir lahum warhamhum. Ya Allah, jadikanlah kubur mereka itu akan surga. Macam-macam doanya Tuan Guru membaca itu. Itu termasuk juga ngarannya ittibaul janaiz, malawat orang mati. Luas arti malawat ini kalinya nang datang ke rumah situ bakesah duit. Nomor 4, wa ijabatud da'wah, mendatangi undangannya. Mun inya mau undang datangi. Apabila datang mengundangnya ke situ, jangan ada kata-kata nang penting, kata-kata penghinaan jangan ada. Kalau limbahnya datang ke sana undangan, datang undangan, bapasan lawan bini, umanya, aku hari malam ini ada undangan di sebelah rumah, jadi aku melaksanakan kewajiban hendak bawa. Meninggalkan nikah malam ini hendak pasabuah saruan ya nang bini. Jadi memasak secukup-cukup ikam aja sarumahan. Iya. Sekali sampai ke undangan,
nang maundang nini pulang, rupa-rupanya kada ilmu juga. Acara kapapanjangan mulai sebelum maghrib sampai pukul 12. Macam-macam bersambung acara. Sembahyang maghrib berjamaah, baik itu sembahyang hajat, yasin, salatan kamilah, mulut, dalail, batahlil, benasib, penerangan agama, doa salamat pas pukul 12 teng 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 lapar bak bahasa surungan sakit parut nang tadi tahu nang lainnya kada tahu nang nyata nang ini dulu nang bapak dahlon bini nang sakit parut boleh ke rumah kada berbunyi membicik parut aja nanya jar nang bini napa makanannya tadi orang kelaparan kada kebapan lagi najat jar nang bini ayam kah itik kah bahan apa mie cap burung bola aja kada kawal lagi nyambat mintu aja lah ada kalau mie cap burung dasar terlalu benar setengah malam orang kuriakan nang disulungi mie tapi ini samunyaan lamun sigar lamun kita garing juga diundang orang nah gantiannya amplop aja sudah umpat akan bandarena malum orang bagawian takana nang sadarhana hidup lamun nang sugih kada perlu panglah nang sadarhana bagawian memerlukan juga bantuan iya kala nah nangka itu cara kesatuan persatuannya ulun lah sarawan bian keganangan di zaman Rasulullah kayak mapa kesatuan persatuan nang di kita di sini di rumah tangga aja sudah kada tapi ada kesatuan persatuan parasa ulun bukan ulun menyambati orang kada di rumah tangga aja katuju benar nang ini menyambat nang ini mahina lawan nang ini saling kada baakuran di rumah tangga padahal lamun bini tak kada baakuran nang laki sakit hati lamun laki sakit hati kada masuk surga sebab ujar Nabi ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannata apabila bini-bini mati bedulu ka bedudi ka ridho lakinya artinya nang laki senang niscaya bini-bini itu masuk surga badahulu. Jadi amalan masuk surga badahulu di dalam hadis ini mencari ridhonya hati si laki. Jangan sampai laki itu marah, jangan sampai laki sarik, jangan sampai laki sakit hati. Jadi melaksanakan basatu di rumah tangga ini aja sulit. Kenapa? Karena iblisnya, syaitannya, nafsunya, bungulnya sangat meningkat. Iblisnya meningkat, syaitannya meningkat, nafsunya meningkat, bungulnya bertambah. Ngalih mencari kesatuan persatuan di rumah tangga aja kacawali orang nang dikasihi Allah wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidzalika khalaqakum Quran senantiasa manusia ini basulisih paham kacawali nang kada basulisih paham nang saiya sakata urang nang senantiasa dapat rahmat Allah. Jelas dalam hadis ini, dalam Quran ini nang dapat rahmat itu orang nang basatu, nang kada dapat rahmat orang nang bacerai-berai.
Hadis Nabi pulang menyatakan al-jama'atu rahmatun wal furqatu adabun. Bersatu itu rahmat, bercerai-berai itu adab, ujar Nabi. Mudah-mudahan Tuhan memberi taufik hidayah kepada kita sarumah tanggaan. Nomor 5, wa tashmitul atis, dan membaca yarhamukallah bagi saudara nang wahin pertama, dan inya membaca alhamdulillah. Pertama inya wahin, wahinnya nang pertama kali. Sesudah wahin inya membaca alhamdulillah. Maka kewajiban kita membaca yarhamukallah. Lamun inya pangwahin kada membaca alhamdulillah, kada ada kewajiban kita membaca yarhamukallah. Lamun inya pangwahin beberapa kali, kada wajib juga nang kedua ketiga itu yarhamukallah. Matinya susunannya inya wahin nang pertama serta membaca alhamdulillah, lalu kita mendoakan yarhamukallah. Nang wahin kedua ketiga kada lagi. Mendoakan mudahan senantiasa ikam dapat rahmat Tuhan. Sebab orang wahin itu ada ciri-ciri sudah selismaan. Itu bang, lamun salismaannya kada baik, beuntungnya ujar dokter turun kena kumannya itu kena ke korongkongan, lalu jadi batukang. Lamunnya batukang itu nah kada baik, sampai seminggu kumannya turun pulang ke paru-paru, lalu jadi tereng, garis mereng angka Rumawi TBC. Asalnya Ismailan, salismaan benar aja. Matinya apabila nyawahin tanda salisma alhamdulillah, ujar nasikung yarhamukallah. Jangan disambung lagi alhamdulillah yarhamukallah, dhahabat angkat dunia wa zinatuha wasirtal ana fi barzakhin min barazakhil akhirah. Lain itu orang mati dikubur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, arba'un min haqqil muslimina 'alaika an tuhsina suhbatahum wa an tastaghfira limudnibihim wa an tad'uwa lil mudbirihim wa an tuhibba taibahum. Ada 4 daripada tugas orang Islam lawan ikam. Artinya kita bisi tugas lawan sesama Islam. Menurut hadis ini tambahan ada 4. Pertama, engkau memperbaiki persahabatan. Memperbaiki persahabatan. Lamun asal kada baik, cari jalan supaya baik. Lamun sudah baik, dicari supaya jangan hilang persahabatan ini. Kalau kita bakawan, jangan putus di tengah jalan, sehidup semati. Ada permusuhan, lalu diurus, limbah diurus, lalu menjadi baik. Nah, nang dijaga wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Quran. Apabila sudah bagus, jangan lagi mencari jalan supaya rusak pula. Nomor 2, engkau memintakan kepada Allah keampunan dosa
bagi semua orang Islam nang berdosa. Seperti astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Astawan nang sebelum maulud rajin astagfirullahalazim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nang berdosa tah pintakan lawan Tuhan supaya dapat keampunan. Jangan minta ya Allah inya pian hidupakan, inya kada berterima kasih. Ya Allah gugurakan gunung kepada bubuhannya supaya lenyap. Jangankah itu orang Islam. Nang berdosa kita pintakan mudahan diampuni Tuhan. Nangka itu caranya. Ini kada ada orang berdosa ditempeleng. Nomor 3, engkau doakan, engkau panggil, engkau kiau orang-orang nang meninggalkan lawan ikam. Nang asalnya datang ke kita, sekarang kada mau datang lagi di kiau supaya berdapatan pulang. Nah, jadi supaya bersambung, jangan sampai ranggang menjadi pagat. Jangan sampai ranggang menjadi pagat. Nomor 4, kalau inya sudah taubat. Ini orang nih rajanya dosa. Lalu ampih wa antuhibba taibahum. Ikam kasih sayangi orang nang sudah bertaubat. Jangan dikuya. Pura-pura aja. Pura-pura aja. Padahal mun nyelengah sandal orang habis juga ini. Kada mau ka itu. Kalau orang bertaubat kita sayangi. Apabila orang bertaubat kita sambati. Ujar dalam hadis Nabi ulun kada membaca hadisnya. Kada dimatiakan Tuhan dulu nang mengupatnya. Kacawali mengerja apa dosa nang digawinya sebelum taubat. Bahaya namun orang tuh maling. Lalu ampih kita sambati. Kada mati kita kacawali sampat jadi maling juga dulu. Rasulullah SAW bersabda, man adalla indahu mu'minun, man udhilla indahu mu'minun, wa huwa yaqdiru ala ayyan surahu falam yansurhu, adallahu Allah azza wa jalla ala ru'usil khalaiq. Ujar Nabi SAW, barang siapa di sisinya ada orang yang menghina saudara seagamanya. Ini kita duduk berdua, lalu kawal ini mah hina lawan orang lain. Nang dihinanya itu lawan dihiga kita, orang lainnya itu beriman. Lalu kita nang mendengar orang nang menghina ini berdiam aja. Padahal kau aja, jangan memandar itu, pandar nang lain aja. Kada usah memandar sidin, memandar nang lain aja. Kita berdiam aja, apalagi mau umpat aku gin tahu juga, inya selain daripada pendusta, inya anu pulang, orangnya anu pamalar, mau umpati magin asik kayak lalu. Ini apabila orang tamahina akan orang lain, kita ada di situ, kawa aja kita menghalang-halangi dengan cara jalan misalnya, anu pandang yang lain aja.
Umpamanya tak baik memandang yang lain aja. Umpamanya tak, tapi kita kada hendak itu kita biarkan ya berdiam ya. Napa ujar hadis Nabi ini? Maka dihinakan inya oleh Allah Ta'ala kena di halayak ramai hari kiamat kena. Katahuan orang banyak kena seorang dihinakan nang menghinakan Tuhan gara-gara kita kada membantu kawal nang dihina orang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, "Salasun yusaffina laka udda akhika." Ada 3 perkara nang menyempurnakan cinta sesama saudara. Kita nih lawan saudara supaya baca cintaan sehidup semati ada 3 amalannya. Nomor 1, tusallimu alaihi idza laqitahu. Engkau memberi salam apabila terdapat inya. Nomor 2, wa tuwassi'alahu fil majlisi. Apabila duduk ikam bakalah rapatakan sila luasakan untuk inya duduk. Minta. Jadi meluasakan tempat duduknya biar aja kita bakalah. Senang kalau hatinya tak inya nyaman bersila sorong biar aja misalnya batalempoh demi kawal minta. Pertama apabila terdapat assalamualaikum. Nang kedua duduk biar aja sorong dibuncu-buncu inya nang ditawi ngalah misalnya. Nah ini dicarapakan di rumah tangga dulu. Apabila kita bisi di rumah tangga ini orang bertiga, apabila terdapat assalamualaikum, janasikum waalaikumsalam, lalu dudukkan, kasini naikam duduk, nah nyaman sedikit ditikar, minta biar dia serong duduk di lantai, nang seikong ka itu pulang kena, lalu bakal kasihan di rumah tangga itu sehidup samati. Lamun nang sudah orang duduk bertiga sasak datang inya pak duduk habis orang pada kawal lagi duduk lain itu sudah atau mbahnya datang menceleng kada assalamualaikumnya. Nomor 3 engkau menyambat ngarannya nang paling bagus nang paling menyenangkan hatinya minta. Jadi kan Arab-Araban tuh biasanya ada kalau gelarnya tak ada. Nah, namun kita di sini nang biasa umpama anak nang pertama tuh Fatimah. Lalu biasa orang anak pertama itu kan gembira benar hati, hanyar bisi anak ya kalau mesti imong hati, lalu disambat bapaknya timah. Bapaknya timah imong nyata ada anak nang kalima nang ngaranna sudah lancak tak kurang sedikit matinya rajin orang menyambat tak anu siapa nih itu ujar nang betakun deh anu umanya timah ya padahal timah tuh banyak besi sedang sana banyak. Kenapa jadi yang pertama disambat? Memang kayak itu caranya. Karena yang pertama itu paling menyukakan. Memanggil dengan nama yang paling bagus, yang paling disayanginya. Abu Muhammad minta. Bu Muhammad minta. Jangan menyambat kawal kan. Ayam picak ya. Sama renang semalam laki itu jadi guru sekali menyambat bang aja. Oh guru disambat abang. Kalau pina maknanya bangka bang ya orang sambat ya kalau tuan guru minta jangan minta ro bisa aja rusak
Firman Allah Ta'ala sebagai penutup, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Bermula orang-orang nang menjadi sahabat Nabi dunia akhirat, sifat mereka itu kasar, keras terhadap orang kafir harbi. Sesama Islam, sesama beriman, ruhama bainahum, bakasih sayang. Lalu Ibnu Abbas, sepupu Nabi, nang ahli tafsir, mengatakan, apa arti ruhama bainahum? Yad'u salihuhum li talihihim wa talihuhum li salihihim. Idza nadhara talihu ila salihi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma barik lahu fima qasamta lahu minal khairi wa thabbithu alaihi wanfa'na bihi. Wa idza nadhara salihu ila talihi qala Allahumma hdihi waghfir lahu wa tub alaihi. Ini tafsir Ibnu Abbas mentafsirkan ruhama bainahum, yaitu mendoakan orang-orang yang soleh untuk orang-orang nang fasik, dan orang-orang nang fasik mendoakan orang nang soleh, saling doa mendoakan. Apabila orang nang fasik melihat orang nang soleh dari umat Nabi Muhammad SAW, ujar sinang fasik, ya Allah, berikan keberkatanlah orang nang soleh itu pada nang pian bari kepadanya dari kebaikan, dan tetapakan sampai ke mati kebaikannya, dan ulun minta manfaat kebaikannya, ujar sinang fasik. Apabila memandang orang nang soleh kepada orang nang nakal, ujar orang nang soleh, ya Allah, beri petunjuk kebenaran inya, ampuni segala dosanya, terimalah taubatnya. Itulah maksud daripada ruhama bainahum, ujar sepupu sekali Nabi nang ahli tafsir Abdullah bin Abbas. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin muslimat. Amin Allahumma amin. Ulun mengaku banyak dosa lawan Tuhan dan lawan makhluk terutama mapian ini, maka ulun mohon minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama orang-orang nang mahadiahi lawan ulun makanan, minuman, pakaian, harta. Ulun minta ridha akan dan minta halal akan, supaya ulun tamakan taminum tapakai dan tasimpani dan tabariakan nang halal. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi minal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi washabihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat tawfiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Ilahana tub alaina taubatan nasuha wa hawwil